Bros, eh? Ah, na your brother be this, na you don bring am. Na my senior brother. Okay, nice, yeah. Ah, yeah. Abi, bro, this is the land I be dey discuss about you get. Yes. That the man, this is the man that wants to sell the land to us. Bros, eh? You see this land there? From this place now, go like this, go the other way. You come down like this, go that side, eh? So even that sand o, and that block wey I park for there, and all of them. You see that house for there, eh? That house. Me and that man bin dey do competition, but e come be like say he own juju pass my own. So they say na problem wey I get for village. I no get money finish, so I wan sell am. Make I go solve my problem for village. You understand me? Just all of them like this. Eh? Once you just do transfer now, we go outside give you the land document. E become your own. Even the power of attorney, I don prepare am. You understand me? So na to just fill your name, finish. But bros, wait o. You sure say this land dey genuine? They talk about genuine. I dey ask you, I no want problem. The name of this land na Genuity, no problem. No problem, everything is solved. From here, ba? From here. Go like this. And na the same thing wey you tell me. Everything na, eh? Everything. You understand? Okay, how much? Just give me 700,000 for everything. 700,000. Just do transfer. It is gone. Bros, wait o. Is it with the house or only the land? Bros, you don't understand me. I said both the house, even this sand wey dey and the blocks, the remaining block. If you go inside the house, I still get some bag of cement wey dey inside. Those small money I need, make I go solve my spiritual problem, come back. You understand? Bros, and you sure say once we do transfer, all these lands are Bros, you dey talk long story. Because I no understand though. So you understand as we dey talk now? Why? Because so, you don tell me the thing, the thing just keep shocking me, you know, you understand? See, bros, eh, you understand? As we talk now, you understand? Please, so what is going on here? Nothing is going on. So let us go as we talk. You know, business is secret. Hello. Eh? What is going on? Ị na-eshake isi ka ngwere. You shaking like a chameleon. Let it not be that what I'm thinking is what is happening here. If you people are planning to buy my land and my unfinished house, unu agbagokwa one chance. You have been scammed. Chai! If that is what I'm thinking. But they say that he's the owner of the land and the house. Na wow, e shock me the way e take dey talk am sef. Hey, hey, hey. Will you shut up there? How did you become so? You have turned this your dubious attitude. You have gone PLC. Let me understand. Let me understand something. You mean that this land is not yours? Bros, I thought I don't understand though. I thought we are finished. Eh? Make we dey go. I don tell you wetin I tell you. Make just do as I say. Please listen to me and listen well. See, bros, we don't need to be here again, please. Just kindly stop. Later. Hello, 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 hello. Let's go. Please, before you, please, hello, hello. Wait, wait, let's go. Bịa nwoke m. Ya bụ ebula amosu. Iche nonsense. What is your problem? Eh? Ya bụ ebula amosu. Anytime I want to throw one leg over poverty, you just surface. On my plot of land? Eh? Who plot you plot land? What do you mean? Eh? I am looking over there. See, let me tell you, eh? I will kill you. After not give you, I will kill you. You kill me. You are gone. Nonsense. It's like you want to sleep in cell.